Jacques Cartier. Il s'embarque. Voyez flotter son pavillon. Où va-t-il? Quel motif soudain le détermine? Aux agrès, matelot. Au large, grande hermine. Petite hermine, vogue et mérion. L'aube donne à la voile un reflet vermillon. Les voix meurent. Le bruit de la mer les domine. L'humble flotte qu'un peu de soleil illumine. Ouvre dans leur flot sombre un glorieux sillon. Le jour après le jour appareil s'efface. La mer semble agrandir sa houleuse surface et rouler au hasard vers des bords incertains. Les vents poussent toujours la frêle caravelle. Cartier cherche, anxieux, les horizons lointains, où doit enfin surgir une France nouvelle. Arescoui, déchirez votre chair et d'un œil réjoui, regardez votre sang s'écouler goutte à goutte. Jeûnez tout un long jour, et que pas un ne goûte au chevreuil délicat sous la cendre enfouie. Votre mépris des blancs s'est-il évanoui? Pour les vaincre, demain, et les mettre en déroute, offrez le chien qui hurle et la reine qui broute. Ainsi, guerrier vaillant, le vœu Arescoui. Arescoui, le vœu. Prenons l'arc et la flèche. Le sacrifice est prêt. Déjà la flamme lèche. Le flanc souple du daim que le Dieu veut manger. Nos scalpels sont adroits aux larges ciselures. Nos carquois sont remplis. Qu'importe le danger. Allons faire un collier de 1000 chevelures. Daulac. Et les guerriers chantaient. La vengeance étourdie. La danse et le festin sont déjà terminés. Les étrangers pervers seront exterminés. Ils ont peur des tourments. Leur âme est engourdie. Longtemps l'onde se plaint sous la flotte alourdie. Maintenant sur des bords que la vague a minés, les cruels Iroquois se sont acheminés. Et par le bruit des flots leur marche est assourdie. Mais, dans un fort de pieux qui domine le lac, des héros comme lui, répondant à Daulac, accourent déjouer la noire félonie. Ils meurent tous. Alors, étrange dénouement, le vainqueur, effrayé d'un pareil dévouement, s'arrête là. Nos morts sauvaient la colonie. Champlain. Quand tu rêves, soldat du galant navarrois, ton regard inspiré cherche-t-il à connaître si ton jeune pays va grandir ou doit naître qu'un fleuron sans valeur aux couronnes des rois? Lis-tu dans l'avenir le triomphe des droits? Vois-tu sourire au ciel la rustique fenêtre et le rocher superbe où ta ville va naître? Sent-il la liberté frémir en ses parois? Ton âme est valeureuse et saintement trempée. Tu fléchis devant Dieu les genoux. Ton épée soutient l'honneur du trône et le droit chancelant. Et sans doute, parfois, d'avance tu contemples les bronzes des héros et les flèches des temples qui feront à Québec un nimbe étincelant. Qu'on dit Aron, que
le souffle avait passé sur la sombre forêt, quand te conçut ta mère en ces huttes d'écorce. D'où venait ton génie et d'où venait ta force? Tu fus donc enfanté par un céleste arrêt. Ton inculte grandeur comme un rêve apparaît. Trouvas-tu dans la gloire une alléchante amorce? Démosthène des bois où ton âme retorse, fut-elle, un jour, sensible au sordide intérêt? Ta voix fait retentir les sauvages retraites. Les tribus que ta ruse à nos lois soustraites bondissent aussitôt comme un fougueux torrent. Mais, oh non, Dieu, parle à tes passions fauves. Ceux qui devaient périr, voilà que tu les sauves. Et tu chantes la paix sur ton luth de mourant. Le château Bigot. Là-bas, sous des forêts que le sang rougit, Bigot, l'intendant fourbe, eut son petit château. Le vice s'y rendait sans voile ni manteau. On priait le colon de solder les orgies. Les convives s'aimaient sous le feu des bougies. Les oiseaux, plus naïfs, volaient au chapiteau. Le temps tout broyé comme dans un étau. Deux pans restés debout, inutile vigie. Loin du wigwam aimé, la fille d'un grand chef, souple comme le jonc, avec un torse d'ambre, y mourut de douleur dans une obscure chambre. Et le soir, quelquefois, on entend de rechef, parmi les gais échos du bois qui l'environnent, les sanglots étouffés de la jeune Huronne. Wolfe et Montcalm. Wolfe, au soldat heureux, tu voulus, sur tes pas, par un coup téméraire enchaîner la victoire. Tu voulus buriner une page d'histoire, à quel prix un vaillant ne s'en occupe pas. Dans ta fierté de preux, Montcalm, tu te drapas, car ton nom résonnait sur plus d'un territoire. Ton glaive s'est brisé sur notre promontoire. Mais dans quel flot de sang d'abord tu le trempas? La foudre votre voix éclate sur nos cimes. Albion va remplir les rangs que tu décimes. Oh Montcalm, et la France, hélas, nous laisse seuls. Et vous tombez tous deux sur le champ de bataille. Mais la mort vous grandit et la gloire vous taille. Dans vos drapeaux aimés, deux immortels linceuls. La dernière victoire. Rien ne consolait plus nos âmes alarmées. La royauté déchue, ô France, tu le sais, oubliait ses malheurs en d'infâmes excès, quand sonna de nouveau le clairon des armées. Les phalanges de preux s'étaient encore formées. Les vives vengeaient l'honneur du vieux drapeau français. Héroïque triomphe, inutile succès, l'Anglais ne rouvrit pas les murailles fermées. Et l'on eût dit qu'un astre, en ce jour décevant, pour s'en aller s'éteindre en la mer du Levant, lentement descendait de notre promontoire. C'était le drapeau blanc qui retournait là-bas, emportant dans ses plis la poudre des combats, et ta gloire immortelle, aux dernières victoires. Le monument des braves. C'est le signet qui marque un lugubre épisode, au suprême combat et nos murs asservis,
le triomphe vain du valeureux Lévis, et du vieux drapeau blanc le douloureux exode. Des gloires du passé, c'est l'immortel rhapsode. Notre grand promontoire, ombré comme la vie, le porte avec orgueil. Peuple qui te survit, il redit ta vaillance et chante comme une ode. Sur nos morts glorieux, inébranlable et fier, il veillera demain comme il veillait hier. Il verra devant lui s'incliner les fronts graves. Et sous la plaine morne et le jardin fleuri, où le dernier espoir de la France a péri, il entend tressaillir la poussière des braves. Nos remparts, le drapeau de nos rois y déroula ses plis. Les preux disaient, mourons, la France nous regarde. La France a détourné sa figure à garde, et d'un chagrin mortel nos cœurs se sont remplis. Plus d'un siècle a passé sur les faits accomplis. Le sceptre d'Albion jalousement nous garde. Les nôtres maintenant promènent la cocarde sur les hauts parapets. Les dos sont assouplis. Et le long de ces murs qui soutinrent des sièges, vers la nuit vont s'asseoir, sur le bois dur des sièges, les couples d'amoureux qu'ennuie un ciel trop clair. On entend des soupirs et des frissons de lèvres, juchés sur leurs affûts, gueules béantes, en l'air, les vieux canons anglais échauffent à ces fièvres. Les patriotes de 1837. Oh, pas l'envie, un jour. Ces hommes que tu mords ont secoué les fers de leur race opprimée. Leur sublime folie, hélas, fut réprimée. Mais gare au peuple bon qui se souvient des morts. Ils semblaient des coursiers qui font saigner leurs morts. Peuple, ta volonté par eux s'est exprimée. Nulle tache à leur front ne s'est donc imprimée. Et leurs sanglants tombeaux n'ont pas eu de remords. Sous le chaume longtemps on dira leur vaillance. De leur sang généreux ils ont, sans défaillance, payé nos libertés à de cruels bourreaux. La lutte pour le droit n'est jamais inutile. Et si fou glorieux que le glaive mutile sont ceux que l'avenir appelle des héros. Les échos, le sifflet d'un navire, un tintement de cloche, l'appel de la trompette ou le bruit des canons réveillent des échos dont nous nous étonnons quand l'air est immobile ou que l'orage est proche. Comme sur une eau calme une pierre ricoche, ils s'en vont, ces échos. Ils redisent des noms qui firent tressaillir le roc où nous planons et qui sont une gloire, peut-être un reproche. Car nous parlons encore, pauvres agonisants, des braves d'autrefois, soldats ou paysans, qui rêvaient follement de voir la délivrance. Mais quand à leur timon de quelques fiers vaisseaux, tout à coup bat au vent le pavillon de France, c'est du fond de nos cœurs que montent les échos.